we're going to start with Yedid Nefesh. We're not. We're going to start with Yedid Nefesh. You know what? I was going to do that, but since you said it. Just to mess me up? I wouldn't do that. Yeah, it's not chicken tonight either. Just kidding. Shabbat Shalom. Welcome to everyone. Welcome to Agudath Israel Etz Ahayem Synagogue here in Montgomery, Alabama. I am Rabbi Scott Kramer. Welcome to our first dinner in 2 years using our new kitchen. I'm glad everybody is here, both online and in person. We actually have a minyan to start. What a surprise. We also welcome our student cantor, Carl Sayers. We will start tonight's service. We're praying out of Sidor Lev Shalem, and we will start on page 10 with Yedid Nefesh. Yedid Nefesh of Harachaman Meshoch Avdach Eretzonach Yarutz Avdach Kemo Ayam Ishtachaveh Mol Hadarach Ki Erav Lo Yedidutach Menofet Zuf Vechol Tam Hadur Nae Ziv HaOlam Nafshi Cholat Ahavatach Ana Elna Rafana La Beharot La Noam Zivach Az Titchazek Vetitrape V'haitalach Shivchat Olam V'tigyemu Rachamecha V'chusna Al Ben Ohavach Ki Ze Kama Nichsof Nichsaf Lirot B'tiferet Uzach Ana Eli Machmad Libi Chushana Ve'atit Alam Yigalena Ufros Chaviv Alai Etzukat Shelomach Ta'ir Eretz Mikvotach Nagila V'nismechapach Maher Ahuv Kivamoed V'choneni Ki me'olam Yaratai Ratai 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 Yaratai Page 11, Psalm 95.
לכון רננה לאדוני, נריע לצור אישנו. Arba'im shanaku bedor, va'omaram to'el levavhem, vehem lo yadu derachai. Asher nishbati be'api, im yevun el menuchati. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, עוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, חבו לאדוני משפחות עמים, חבו לאדוני כבוד ועוז, חבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובוא לחצרותיו, איי איי איי, השתחוו לאדוני בהתרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, עתיקון תבל בתימות, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו, ידי די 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 ידי די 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 ידי די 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 ידי די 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 Yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai, yai dai dai, yai dai, yai dai dai, yai dai, yai dai, yai dai dai, na da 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 da, yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai dai. Page 15, Psalm 97. Adonai melech tegel haaretz, ישמחו עם רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט נכון כיסוד. אש לפני אוהבי אדוני, שנאו רע, שומר נפשות חסידו מיד רשעים, יצילם אור זרוע לצדיק, ועל ישראל שמחה. שמחו צדיקים באדוני,
והודו לזכר קודשו. Page 17. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו. די אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. פנו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלוא, תבל ויושביה, נחרות עמך וכף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיבה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. Page 19, Psalm 99. אדוני מלך יקסו עמים, יושב קרובים תמות הארץ. אדוני בציון גדול, רמהו על כל העמים. יודו שמך כתוב בנוח חדשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Page 21, we rise for Psalm 29. מזמור לדוד. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח,
Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arzei halvanon, Vayarkidem kemo egel, Levanon vesirion, כמו בין רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות, ויחשוף יערות, ובחלו כולו, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. We turn to page 23 with For Lachadudi. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה לה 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 לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה, לה לה לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עם מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייכם לה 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 לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאה לה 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 לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה לה לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו אני עמי, ונבנתה עירתי לה
la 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 chadodi likrat kala penei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela v'hayu limshisa shosaych v'rachaku kol mevalayich yasis alayich Elohayich kimsos katan akala la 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 chadodi likrat kala penei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela Yamin usmoti frotzi ve'etz Adonai taritzi al yad ish ben parti v'nismecha v'nagi la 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 lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela Boi b'shalom ateret bala Gam b'simcha u'b'tzola Tachanunei am segula Boi kala la kadodi likrat kala penei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela la kadodi likrat kala penei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala penei Shabbat nekabela. You may be seated. Maybe we need another round of that. Page 27, Psalm 92. Mizmor shir leyom haShabbat. Mizmor shir leyom haShabbat. Tov leodot l'Adonai u'lezamer l'shimcha elyon lehagid b'boker chastecha ve'emunatecha b'leilot alei asar ne'emar agadlu masecha ne'emar Katamarivrach keres balvanon iske shetulim bevet Adonai bechatrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseva zeshenim verananim iyu lehagid ki ashar Adonai tzuri velo avlatabo. Page 29, Psalm 93. Adonai malach geut lavesh Adonai oz hitazar aftikon tevel
נכון כיסך מאז, מעולם אתה. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות כולם, יישאו נהרות, נהרות תחיים. מקולות מים רבים אדירים משבר ים, מקולות מים רבים אדירים משבר ים, אדיר במרום. אדוני עדותיך נאמנו מאוד, נאמנו מאוד, עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נאו הקודש, נאו הקודש, אדוני, לאורך ימים, לאורך ימים. Those observing Yartzeit and those who mourn, join me, Kaddish Tome, page 30. Yitgadal v'yitgadash shmei Rabba, b'yoma divrach chirutei v'yamlich malchutei, b'chayichon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agalav v'zman kariv imahu amen, yehei shmei Rabba mevarach le'olam ulmei maya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei kudisha barichu le'lam min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'amiran b'yoma v'yimaru amen yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'yimaru amen. Oseh shalom b'imramav hu yaseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael v'yimaru amen. You may be seated. Welcome to everyone. Shabbat Shalom. Welcome to everyone both in our sanctuary and online. Before I offer a few words of Torah, I want to express my deepest thanks to several people. You may have noticed that the music this evening has been greatly upgraded. This, of course, is due to our student cantor, Carl Sayers. Carl lives in Seattle and is a cantorial student at AJR in New York. The Academy for the Jewish Religion is a non-denominational rabbinical and cantorial school with campuses in New York and Los Angeles. We are very fortunate to be able to enjoy Carl's talents and expertise. Carl will be with us tomorrow morning, where he will be joined by Turia Stark, who is also a student cantor at AJR, and they both will be with us for the holiday of Shavuot tomorrow night and Sunday. I will talk about that later on tonight. I would also like to thank Linda Smith, Amy Leibovitz, Chris Ginsberg, and others for providing us all with the first dinner in our shul in over 2 years, expressly for you, members of Agudath Israel Etz Ahayem. I also want to thank Michael and Rosie Smith for a generous donation to make this evening possible. This is also our first meal that has been prepared in our remodeled kitchen,
and I encourage all of you to take a look at this beautiful new kitchen after services. While you are looking at the redesigned kitchen, look at our new offices, bathrooms, carpeting, new accent lights in the hallway, and the beautiful setting for the stained glass windows from the previous location of Agudath, Israel on High Street. Recently, our tables and chairs in the social hall were upgraded, which you will see tonight at dinner tonight, along with very comfortable chairs. Our infrastructure has been improved with voice over IP, phones, internet wiring in both sanctuaries, the social hall, offices, religious school building, and the Federation building. Our security has been greatly enhanced with the installation of 17 cameras, giving us visual access to what is going around us 24 hours a day. Soon we will have new cameras in both sanctuaries so we can stream services from both locations. And of course, we have a new filtration system in the entire campus which provides clean air throughout. The only thing missing from this are people to sit in this brand new setting, enjoying services and social events. We hope this will be the first of many opportunities for you to visit your shul and enjoy being with each other and community. Excuse me. Rabbi Lawrence Kushner tells of the time he brought a nursery school class into the synagogue sanctuary for a tour. He showed them the bima, the ner tamid, the cantors and rabbis' lecterns. Finally, the tiny kids stood before the huge doors of the Aron Kodesh, the Holy Ark. "What do you suppose is in there?" he asked them. "Nothing," one child answered. "It's empty." "A new car," another shouted. "An old Torah," responded another. I know, one child insisted. "It's a mirror." Each of the kids was right. For Jews distant and disconnected from Judaism, the first child was right. The ark is indeed empty. Judaism is alien and barren of meaning and substance. For others, Judaism holds only a superficial, aesthetic appeal. It's all bar mitzvah parties, bagels and lox on Sunday morning, and what we'll be wearing to Yom Kippur this year. Religion as cultural entertainment, a warm ethnic sentimentality without ethical or spiritual demands. For some, Judaism is a tired, old, depleted faith. They hear in it nothing important for a modern mind, and what they hear is interpreted as misogynist, racist, or coldly legalistic. But for those who are prepared to look deeply and imaginatively, the ark contains a mirror, reflecting the truth about ourselves, our values, our accomplishments, and our limitations. Menachem Mendel, the Kotzker Rebbe, taught that the uniqueness of Hasidism was this: all Jews are taught you should not lie. Hasidim teach you should not lie to yourself. It is this reflexive form, in turn inward, that characterizes the Kotzker's Torah. At a Tikkun Leil Shavuot years ago, Rabbi Harold Schulweis proposed this reflective turn as a way to hear the Ten Commandments anew. He turned each commandment inward and challenged us to look deeply into the mirror of Torah.
The sixth commandment, for example, teaches you shall not murder. Within this commandment, you shall not murder yourself. What are all the ways we daily murder ourselves? You shall not steal from yourself. When do we steal from ourselves? What do we steal? And how do we make restitution? You shall not bear false witness against yourself. When do we offer false testimony about ourselves or to ourselves, and why? You shall not covet yourself. We covet when we simply cannot live knowing that a neighbor has possessions and positions that aren't ours. We covet ourselves when we simply cannot live without, without all that was once ours but is no more. What are the attachments to the past and hold us back from the present and the future? Remember the Sabbath to keep it holy. Where is the sanctified Sabbath within you? Where is your life in place of peace, your haven and refuge from competition and conflict? Honor your mother and father within you. What does it mean to carry a father's love or a mother's wisdom within? What has become of the fatherly and motherly in you? You shall not take the name of the Lord your God in vain. What were the promises and commitments I once made to myself that were subsequently broken, ignored, or allowed to slip quietly into lazy neglect? You will have no other gods before me, including yourself. When have I made of myself the measure of all things and the center of the universe? I am the Lord your God. Where is the image of God within you? What have I done with that precious gift? This week, as we begin the festival of Shavuot tomorrow night, we celebrate the receiving the gift of Torah and the mirror of our souls. It is ours, but only if we are brave enough to look deeply and honestly within. Shabbat Shalom and Chag Sameach. We continue. Oh, sorry, I forgot to change the cam. They only saw the ark. That's okay. We continue, page 39A. We rise for the Baruch Hu, the call to worship. Etz Ahayem, You may be seated. ומעביר יום ומביא לילה ומבטיא בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריך Page 40. Page 40. What did you say? Pardon me? Page 40. What did you just say? Yeah, page 40.
אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך תשים ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה עם שמות. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף בצל תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי אלוהיכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Page 43A. ואמן החוזות והמלך יגורנה להנו אין זולתו נקצו. תרבנה בקורתו שפוב הודו לשמו. Page 44. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה
מלכותך ראו בניך, וקיים לפני משה, זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, ברוך השם. גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך. והגן בעדנו, והסר מעלינו, אויב דבר וחרב ורעב וילגון, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו, ובצל כנפיך תסתירנו, ובצל כנפיך תסתירנו, תסתירנו, כי אין שומרנו מצילנו אתה, כי אל מלך חנון ורחום אתה. שמור את צאתנו בואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכה שלומך. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם.
יתגדל ויקדש שמי רבו. Amen. נלמד ורקדותי והמליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיית כל בית ישראל בקלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה בריחו לילה מן כל רקתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. We remain standing for the silent Amidah, pages 47 through 52. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim le'olam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim le'olam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim le'olam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim le'olam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim le'olam. V'tov beinecha levarech et Amcha Yisrael
בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני May be seated. אלוהינו לאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, העליון, כל נשמיים בארץ, מגן אבות בדברו, מחי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ברב הפחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שבי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. Page 54. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה ממנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבענו מטובך ושמחנו ישועתך. ותהה ליבנו, תאר ליבנו, לעודך באמת, והנחילנו, אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה
Adonai Baruch Shema. Mekadesh Mekadesh HaShabbat Amen. Eat kadave kadash shemen rabo Amen. Alma divraki rochev leipachute V'chayachon v'machon v'chayir kol beit Yisrael V'agalav es man karei v'immeru Amen Yehi shemen rabo mevarach L'alam u'lalmei almayah Yitbarach. Yitbarach v'ishtabach Yitba'av yitromam v'itnaseh V'itadar v'italev v'it'alal L'shmer kodesha B'richu le'ela min kol bechata v'shirata Tushbechata v'nekmata Ta'amiran ve'alma v'immeru Amen Titkalbat V'otchon v'adchon v'chol Yisrael Kodam v'chon v'shemai v'immeru Amen Yahei shalama rabba mitshemaya V'chaim adlin v'chol Yisrael v'immeru Amen Oseh shalom min Ramav Hu yaseh shalom Aleinu ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו Amen. We'll do Kiddush after services. So please rise, page 56, as the ark is open for Aleinu. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו גויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ ומושב יקרו בשמיים עמה ושכינתו זו בכהן מרומים הוא אלוהינו אין עוד הם מלכנו אפס ומתוק ככתוב בתורתו וידעת היום והשבות אל לבבך כי אדוני הוא האלוהים השמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד אל תבדו לכם אלוהינו לרבנו ותרזך כי המלכות שלך היא ומעט ימלוך בכבוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו You may be seated. This week, we will observe yard sites for Pauline M. Davidson, Anthony Moscow Jr., Clara Spiegler, Allegra Cohen, Annie Smith, Elizabeth Turner, Nace Allen, Adolph Miller, Oscar Ehrlich, Bobby Feldman, Jerome L. Berlin, Maurice Fleischman,
Joan Empel Rosenblum, and Eva Ehrlich. And I just received this remembrance for Eva Ehrlich. Barry and I were very fortunate to have her as our grandmother. I don't think there was anything she wouldn't do for us. Here are some of my fondest memories of Granny. Growing up, Barry and I spent every Saturday night with our grandparents. At 7 p.m. sharp, we always had party time. That meant it was time for ice cream. Granny always cut the ice cream in a block and put it on a plate for us to enjoy. As I got older, I asked Granny how to cook or bake some of the traditional Jewish foods. Her answer was, you put a little of this in, a little of that, until it looks right. Finally, I decided to go over to her house and watch her cook and bake. That is how I have been able to prepare her wonderful recipes for our family holiday meals and pass her wonderful recipes down to our great-grandson, David. I could go on and on, excuse me. But one last thing I would like to mention, I remember her being part of the Ladies Hebrew Charity Society. She would be in the kitchen at the synagogue with the other women cooking and baking for the Simchat Torah cabbage dinner and many other events. Both my brother and I have followed in her footsteps as we both enjoy coming to the synagogue to help prepare the food for many different occasions. We sure miss our Granny. Those observing yahrzeit and those who mourn, please rise. Page 58. And join me for the Kaddish Tome, the Mourner's Kaddish. Yit Gadal v'yit Kadash Shmei Rabbah, v'yomad divrach yurtei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agalav v'zman kariv v'mahu amen, yehei Shmei Rabbah nevarach le'alam ulmei maya, yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitchomam v'yitnaseh, V'yitadar, v'yitalev, v'yitalal, Shmei Kudisha, Barichu, Leilam min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran v'yoma v'maru amen, Yehei shlama rabba min shemayim, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'maru amen, Oseh shalom bimramav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'maru amen. You may be seated. Finally, I got the cam right. Tomorrow night is the 6th day of the Jewish month of Sivan. Beginning with the second Seder, we have been counting 49 days, 7 weeks of 7 days plus 1, till we get to the holiday of Shavuot, which means weeks. Shavuot has an agricultural, historical, and spiritual themes. The Omer we have been counting is a measure of grain, which is harvested right before the holiday. We also celebrate the first fruits. In many synagogues, the bima is decorated with flowers and other symbols of the fertile earth. Irene used to do this at Kolami in Salt Lake with our good friend Helene Cuomo. The historical aspect of the holiday is the Israelites arriving at Mount Sinai to receive the Torah. Spiritually, this is the festival of Revelation. Traditionally on this holiday, it is customary to study texts related to the revelation at Sinai, as detailed in chapter 9 of Exodus. This contains the theophany at Sinai and the receiving of the Ten Commandments. Tomorrow night, we will gather here in person in our sanctuary with Carl and Toria, and we'll be joined by our Havdalah group
via Zoom. The usual presenters of Havdalah, Toria, Chazan Charles Barron, Cantor Neil Schwartz, Carl, and myself will each be teaching texts close to our hearts and with all those attending. As it is traditional to eat dairy on Shavuot, we will be serving cheesecake for all those in our shul. This will begin at 7:45 p.m. tomorrow evening. On Sunday, Carl and Toria will join me here for the first day of Shavuot services, where we will read from the book of Ruth and also say Yizkor prayers. That will be at 9:30 a.m. on Sunday. Now we conclude our services in a moment with Yigdal. Yigdal, right? Okay. Were you not planning on that? Okay, on 62. After which we will reconvene in a sanctuary for our Shabbat dinner. Everyone here is welcome to join us. We will be doing Kiddush and Motzi together in the social hall. I want once again to thank Linda Smith, Amy Leibovitz, and Chris Ginsburg. I want to mention Chris Ginsburg had an altercation with a street, and she broke her kneecap. She is going to be out of commission for a while, so after Shabbat, give her a call. Make her feel good. Sorry if for sharing that, Chris, but I wanted to let everybody know. And also, Irene sends her regrets for not being here this evening. She got sick today. So, and I also thank Carl for his beautiful music tonight and the rest of this weekend. And once again, I want to mention thanks to Rosie and Michael Smith for a generous donation for this evening. With that, we will conclude with Yigdal on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח, ימצא בעיני צל מציאותו, אחד בן יחיד כייחודו, לעולם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון בין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם בכל נוצר, יורה גדולתו מלכותו, שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם ישראל כמו שעוד, נביא ומביט את תמונתו, תורת מתנתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יכל לפעל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע שתרנו, מביט לסוף דבר וקדמתו, גומל איש חסד כמפעלו, נותן רשע רע כרישתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחקקת ישועתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך חטא השם תהילתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך חטא השם תהילתו. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Chag Sameach. Especially like in Kabbalat, the shoe left eye, they were getting into it, and it was. Oh, I know. This was great. Far cry from Zoom. And I was so into the crowd, the whole sermon. It's got to change again.